Abounding in the work of the Lord is our topic. 1 Corinthians 15:58. Let's all read all together. The Bible says, "Therefore, my beloved brethren, be steadfast, unmovable, always abounding in the work of the Lord, for as much as ye know that your labor is not in vain in the Lord." God bless His word. We started this year with great expectancy. We expect that the Lord will bless. We expect great endeavors. But also this year, God expects something from us. Kate-expektaran tiya po kakabsat is that you and I, all of us together, will abound in the work of the Lord. The word abound means to increase. Kaya tiyapo nga ginkris tayo, awang problema ka na po Diyos, na parabor na buslon, kaya't adda ka da tayo kakabsat, iti problema. So God wants us to increase. God wants us to excel. That is the meaning of the word abound. To do more. At adupay ti maaramid tayo, and praise the Lord, agigiddan halos. But we are abounding in HBBC. Tunubigat, palubos tiyapo, mapangkam di apari. While the building project is being constructed, or the building is being constructed, we are starting a mission work, hopefully, in Apari, Cagayan. We are doing more to be in great plenty. On the other hand, negatively, God does not want us to decline. Aduman dagiti problema parikot, ngam hana kaya tiyapo kakabsat, nga bumaba iti spiritual life tayo. God does not want us to stagnate. Ano iti stagnate? May stuck. Okay? To stop. God does not want us to become slothful or to become lazy in doing the work of the Lord. Now, in the work of God, in what aspects and areas does God want us to abound? Anya nga areas wano aspeto nga kayat ti apo nga datayo kakabsat ket rumangay agincrease umado ken agrow pay. This year, God wants us, number one, to abound in knowledge and judgment. Iti Sunday afternoon, tayo lesson tayo maipanggep iti ignorance. Kat naligat kakabsat, nuhan tayo, nagtalinaad tayong ignorant. You know, ignorance is not the main problem actually, because we all started ignorant. But to choose to stay ignorant is the problem. Halimbawa, kada kayo nga new, bamdamo pela ang agat attend iti church, few months or 1 year, kabaro kay pela nga agat attend iti HBBC, ket siyempre, adupay dagitihan nyo ammo may panggap ti Apo. Iti Biblia, panagserbi, kasanod pa ng padakkel ti pamilya in a Christian way, kasano ti conduct ti Kristiyano ti pagubraan, kasano ti responsibility ka member iti church. So there's a lot of things that we need to learn so that we can become successful iti panagserbi tayo iti Apo. Ngayon, ti problema ngamin kakabsat, adut Kristiyano that they decided to stay ignorant. Wano anyan niya, they jay naamuandan, they jay latan kakabsat. Di da kayaten nga ag-improve, di da kayaten nga manayunan, iti adal ken sursuro kadakwada, tapno manayunan pa'y iti panagserbida iti Apo. We should not be that way. Dapat itangatawan kakabsat, ti challenge kada tayo, hantay agsadsadot, ken agsulsulit, nga atendaran, dagiti gimong tayo, ken agdingeg ti panangyadal ti sao ti Apo kakabsat, because haan nga amuyo, haan nga dete kaslang useless digiti maipre-preach. Amuyo ka di kakabsat nga han nga nalakat ti agsagana ti preaching. Padasen nyo nga dakay ti adda ti lugar ko agtakder ka, lukibom ta Biblia kat agsarita kakabsat no adda maibagam. Kat haan lang nga maminsanak nga agpreach ti makatawen. No di kat mamintlo, pasaray maminpat, pasaray maminlima, iti makalawas. Kat digiti ibagbagak kada kayo kakabsat, haan nga dete tiltila adat ng pidpidutan. No di kat ingkarkararag, kat kunak Apo Diyos,
Ited mo kanyak ti mensahe nga kayat mo nga maidanon kadagiti anak mo. Kat kaduan dagiti mensahe tayo series. Han nga detay topic nga for one time lang nga mai-preach. No di kat pasaray makabulan, di nga topic. 2 bulan, kayat nga sa wen, kaya tiyapo nga may emphasize kan maipaganat gad. Iso nga, han tayo ag-abound iti knowledge, no absent tayo kadagiti gimong tayo kakabsat. Datayo mat, ngagat attend, kita nyo dagiti absent, tapalagipan nyo ida, kat kunayo kadakwada kabsat, kumusta? Nagbuya kamot lang, hanggang nakita di Zoom, hanggang naiyawag tinagan mo di Facebook, unuhang ka nakita iti group chat nga nag-comment nga si kagat nagbuya. Nakabuya kamot lang. Ang ngarod brother, takastoy kat kastoy. Neng, nakapimpintas ti message ni Pastor Itay, nalagip ka brother, kasi dete preaching ni Pastor, kat may eksakto ka deta pagdadaanam ita. So di kita kakabsat kat ehemplo, nga mangipakita, nga iti daytoy nga tawen, di kiti mensahe nga may kasaba, hantay kumakakabsat nga liwatan. Hantay kumanga dete mabaybayan kakabsat. No di kat dinggan tayo, agtugaw tayo, ada notebook tayo, ada mala notebook yun kakabsat. Do you have a preaching notebook? Da kayanta Zoom, ipakita man jay Zoom. Itayag yun man, deda preaching notebook yun, da man lang pagisuratan tayo. Oh, amen. That's good. Oh, dapat ada pagisuratan tayo kakabsat hanga bond paper lang sa ating paligpit di Bible tayo, usually kas jay ti kadaw yan. Ngam kakabsat, urnusan tayo, gaputa dayto ikat sa uti apo, kasla kumamamot numapang ka, agbasa. I-require na kata teacher mo. Ag-notebook ka, kunana, di ba? Iso nga da kami idikat no, umayan ti panag-enroll. Excited kami nga mapanta en corpus. Uno di 5 sister, di baba na idi. Kat gumatang ni mama, di ti notebook me. Da kam ti pagpilyan na ti design, ti notebook. Kat no, first day of classes, the first page na, pulet lettering ang pela nga, this is a personal property of, kunana. Oh, tapos to no first day of classes, nakan-anad kapela nga. Digijay topic, red ball pen. Digijay points na, blue ball pen. Jay explanation na, black ball pen. Ngam to no after 1 week kakabsat, kasla kinaray kay ti manok ta surat ni Edward. Ayan. But at least sa the notebook mo. Tapnon to no umay ti exam. Dinggan nyo. To no umay ti exam. Di ba? Hanggang na ti agngata-ngata asano ak ngagtest itagat awang pag-review ak. Ti style ti dumang estudyante kakabsat, agpaserox ti notebook ti sabali. Kunana kat classmate, dete man la notebook mo nga nag-take note am ta seroxet man, ta isot pag-review ak. Kat kakabsat, bumulod ti notebook ti classmate, isot pag-reviewan nan. Why? Tapno damay answer na, ijay exam. Amen? Kastamat kada tayo. Umay dagiti exam ti panagbiag, umay dagiti panubog, suot, karit, ket kakabsat, dagiti na ikasaba, balikam laeng, review laeng, ket babaen ti parabor ti apo, pagbiagam, mapasaam dagiti problema, balampasam dagiti parikot mo, mapagbalegyam dagiti karit ti panagbiag mo, ta dagiti sasao ti apo, isudat review em. Hello? Dayjay. Iso nga kakabsat, we should abound in knowledge and judgment. So ipalagip ko kakabsat, hante agab absent, no dada kakabsat na makita yo, nga bumabaaw, aglamlamiis, may panggap ti panakigimon, kakabsat, palagipan tay kat ida, kat kunatayo kabsat, nagsayang, nagpipintas dagiti preaching ni pastor, kat na awang kamanen, no kumanangagam di jay, di kad napapigsaman tapamatimon. Na-revive ka kumamanen, brother, sister. Hello? Amen, kabsat? Deta, number 2, we should abound in thanksgiving. Okay? Number 3, we should abound in the grace of giving. Iso nga, deti project tayo, han nga gaputa, deti project, taure awan iti agda mga project tayo, han nga isut makaiga po, nga di tayo agbalin nga generous and cheerful givers. Tati cheerful giving kakabsat,
kat saan lang nga gaputa dayti project, but it is a lifestyle. But this year is unique because we've always been cheerful givers year after year after year. Ngem itangatawen, adda deti inted ti Apo nga challenge, iso deti panagpatakder tayo, deti main nga kapilya tayo, deti bakar ra kakabsat, kat datayo agrespond tayo, kaya ti Apo nga agrespond tayo, iti parabor na. We will respond not only to the need, but His grace. Anat kaya nga sa deti imbagang pastor, kastoy, makita yu ti need, ngemtik ko na ti Apo, ti parabor ko na buslon. So agrespond tayo kaday jay need, based kaday jay parabor ti Apo. Anat makita tayo ti parabor ti Apo, saan nga agkurang? Amen? Saan nga agkurang? Ti parabor ti Apo makaumanay. Isong ako na tayo, Lord, in-announce ni Pastor ti need, kat ti parabor mo na buslon, Apo, I'm going to respond to the need because of your grace. So you abound in the giving through grace. Grace, giving. Amen. Kita yung kakabsat? Tuno Sunday, may ipakita minto kada kayon, hopefully, the idea may panggap kada ti elevator. Okay? And if the Lord will touch your heart to take part on this, kasi dakkel deti kakabsat nga magasto, and makitam deti need, that you will respond according to the grace of God. Kat kunam, Lord, help me, use my life, my resources. I'm going to respond to the need for the elevator. Amen? So if God is touching your heart tonight, respond to the need. Okay? Next, number 4. Data yung kadating nga topic. Alisto ti oras kakabsat. Let us abound in Christian traits. Itang atawen, kayat ti Apo, nga datayo kakabsat, ag-abound iti Christian traits. Ti kayat na nga sawen, ti Apo kakabsat, mulyan na tayo. Dati kayat ti number 5 sorry. Abound in love. Abound in love. Kayat ti Apo nga mamuli tayo kakabsat, nga agiinayat, kas agkakabsat iti Apo. Now, kitan nyo man, di kita kaabayo, nang runa kadakeng adda kadagiti sanctuaries, kano dada kakadwayo, kitan nyo man kakabsat, okay, kikinita kay man. Kunam kingkwana, I love you in the Lord. Amen mga kapatid. I love you in the Lord. God wants us to abound in love. Now, the meaning ti love kakabsat, ket compassion and concern. So, datayo dapat masursuro tayo, kaya ti Apo nga maseknan tayo, talyawan tayo, kitan tayo, i-consider tayo. Iti kasasaad, kasapulan, iti tunggal maysa. 1 Thessalonians 3:12. Okay? The Bible says, 1 Thessalonians chapter 3, verse number 12. And the Lord make you to increase and abound in love. So ti Apo kakabsat, iti mangpa-abound kada tayo. Mangpaado. Iti panagayat ti puso tayo para iti tunggal maysa. Amen? Kat ita kakabsat, ipakita kada kayo, no siya sinno dagiti kakabsat nga pangipakitaan tayo ti ayat. Okay? Siya sinno da, dagiti kakabsat nga pangipakitaan tayo ti ayat. Dagiti kakabsat nga dapat kitan tayo, talyawan tayo, ikararag tayo. Okay? Be a brother or sister, number 1, who will assist the new in the faith. Assist the new in the faith. Now, dito new ko na tayo kakabsat, kahit nga sawan, kabarbaro pelang ti pamati, kay kamkameng kada tayo. So adupay dagiti handaan mo, adda pa nagalangan tirik na, mabaling nga adda dagiti ugali da pay laeng hanpay na balbaliwan, ngem as older brothers in the faith, older sisters in the faith, anaramidin tayo. Asistaran tayo, gaidan tayo, kumustaan tayo, tawagan tayo, bisitaan tayo if we can, if God permits, and encourage those new in the faith. Amen?
Oh, da kayo nga nabaybay ka Kristiyano, aramiden yung maladeta, kakabsat. Hello? Look around. Look around. Oo. Kat encouragean tayo ida. Number 2, nga pangipakitaan tayo ti ayat. Kaya ti apo nga ayatan tayo. Comfort the feeble-minded. Anat feeble-minded? Those who are ready to stagger under the burden of the cross. Digijay agkapoy. When no maupayen, gapo iti nadagsen nga ibakbaklay na. Kat agibutan kakabsat. Amo makitan nga makigimong. Awanen. Why? Because they are discouraged. Or at the reproaches and persecution of the world. Gapo iti panangiruruman, panangidadanas ti lubong. Kat maupay da. They are almost overset with the temptations of Satan. So, makita nga while masusuot da, adu dagiti mang sulsulisog kadakwada, kat digito iti kakabsat nga intayo, kitaan, identifyin tayo, kat hantay kumakakabsat nga deti managing bubukudan, nga deti labagbagi tayo, biyag na ikanawa na. Well, at one point, that is very important, but we are a church. We are a family, and we are to remain strong, not only as individuals, but as a family. Kitaan tayo kakabsat. Amen? Number 3, so dito iti pagpatinggak itang arabi nga kayat ti apo nga ayatan tayo, ipakita tayo ti ayat, reach outan tayo, is number 3, encourage the weary. Encourage the weary. Sino kada kayo kakabsat? Tinabambanog. Itayag na ima na. Wen, deta ti meaning ti weary na bannog. Wen, okay, makitak di kita ima yo. Physically exhausted, physically drained. Okay? Masapul yut maturog. Masapul yut mangan tinaimas ken na sustansya. Uminom ti danom. Agina na, tapnon ti kasta napigsakay man tumbigatan. Weary is fainting and losing strength. Worn out and drained. Gaputi ka adot pressure, adot kad nadagsen ti trabaho, stress, inayon mo't problema, inayon mo dagiti unexpected kan unwelcome nga dagiti circumstansya iti panagbiag. Kada muyo kakabsat, ti apo saan na nga i-despise dagiti na bannog. No dikat kunana di Isaiah chapter 40 verse 31. Kunana di, but they that wait upon the Lord shall renew their strength. They shall mount up with wings as eagles. They shall run and not be weary. Agasam deta. Kaya deta kakabsat? Amen. They that wait upon the Lord shall renew their strength. Mapabarut pigsada. They shall mount up with wings kas dala agila nga mangyukrad dagiti payakda. Kat dagiti agila nangangato ti tayabunda kakabsat. Napigsat angin nga sarakusukunda. Ngem gusto da. Kat adda dagiti kakabsat nga no napigsat pamatim kat kwa. Gustom ti problema. Ngem dumteng mo ti time kakabsat nga kabuteng mo ti problema. They shall run and not be weary. Agtaray ngem di napulusan mabanog. They shall walk and not faint. Ti sikreto dita kakabsat, di word nga wait. But they that wait upon the Lord. So no sika nabanbanog ti panagrik na mita, uno makitam dagiti kakabsat nga nabannog. Deta iti dapat nga challenge nga surutam. Wait upon the Lord. Anat wait, pastor? Tingnan na sa deta wait kakabsat is to hope in God. The word wait, for those waiting, ti kayat nga sawan kakabsat means hope. Manginanama kaganapo Diyos. So, ti encouragement, dinggan nyo kakabsat, ti encouragement iti tao, kanti Kristiyano, nga nabanugan mo no mabanog kakabsat, agsarden tiriknanan, ag-give upan umibutan, maupayan, ti encouragement king kuana, ket masapol nga madaan isuna itinamnama. Tapnon ti kasta, agan anus lata,
uray narigat, uray adot problema, agan anos latta. Amen. Makaanos kay pelang kakabsat, unuhaanan. Oh. So ti tao nga wiri kakabsat, han na makaanosen, han na makaanduran, han na kayan iti tuok, han na kayan kakabsat, kat umibet isunan, kasta ti tao nga wiri, nabannugan kakabsat. Awan panaganos nan. Iso nga, no, da makita tayo nga kakabsat, nabambannugan, han na makaanosen, han na makaanduran kakabsat, asit gam kat encourage sem isuna. Kat kasano pa nang encourage mo? Tulungam isuna nga maadaan tinamnama, tapno sana maupupay, kan saan isuna nga mabannog nga agan anos. Maadaan tinamnama, kasla da ijay baro, nga nagaram ijay balasang. Talo nga bantay kakabsat, itilaslasatan na. Kada mapanagpasyar, once a week nga mapanagpasyar. Kat kada mapan kakabsat, ado nga sabsabong, iti tugtugot na. Sabong ti karabasa, sabong ti parya, sabong ti marunggay. Mapanagpasyar. Katuday. Kat no mapanagpasyar, kadagsarsarita da kadeti balasa nga kursunada na. Kat iibkas na di ayat na kakabsat, ading pudno ngay ayaten ka kunana. Han mo ka di pagduduaan, daytoy, nga numutibiyang, pudno ti panagayat ko king kaading ko, kunana ka di balasang. Kunamot di balasang, kakabsat, kunana, manong patience, kunana. Patience, manong, kunana. Akat dito yung lalaki kakabsat, talagang agan anos, at di dyan balikas na nga patience kakabsat. Akat uray adayo, kakabsat, mapalatag bisita. Lumabas ti makatawan, agasan nyo, 52 weeks, 52 times nga na pa nagpasyar. Kada mapanagpasyar, kung nalata di balasang, manong, patience, kunana. Patience, manong. Di ko ang kunana ka deti balasang, ading ko, kunana. Makatawan itan. May ika-52 nga lawasan. May ika-52 mat ngumay ko pa nagbisbisita king kan. Awanan, natay di kita'y marunggay nga pag-alalak sabungan. Natay di kita'y katudayan. Awanan karabasa nga pag-alak sabong ading. Di ka di kayat ko nga maamuan, adda ka di mutla namnamak, kunana. Adda mutla namnamak, hope. Oo. Kat ko na dito balasang kunana, manong, 52 weeks nga umay kan, 52 times mo nga ibagbagakin ka, patience, di mo kad maawatan manong. Di kayat na nga sa ti patience, pasensya manong. Pasensya. Pasensya. Sorry, it's eno. Kita nyo kakabsat? Napa-ay di lalaki. Yung apay nga naanusan nakakabsat tinapan nagpaspasyar. Wanta ti panagawat na di patience kat adanam naman na. So, may salang titulbek kakabsat ti tao nga mabanbannog. Masapul na't agan anos kat may salang titulbek tapnon datayo agan anos. Amoy no ana. Masapul nga adanam nama tayo. Amen. Yes. Oh. Kasi no awan namnamam deto obramong kakabsat kat talagang hana siguradong beamon. Ngam no amom nga danamnamam kakabsat, akat agan anos kalata. Di ka di kakabsat. Nakita yo? Amen. Deta lang titumtumbukan na nga punto. Deti point tayo, panaganos. Masapul na danamnamang. Iso nga ita kakabsat. Ibagak man lang deti 5. Alakat iti aspeto kadate nga Kristiyano. Kat may aplikaryo ti aminan. Dagay nga gubobra. Akat daanos mo nga agubra. Lalo no umay deti sweldo, di ba? Kala idi Sabado, digiti karpintero. Ano di ko nada? Ha? O, kunada kat, ay, maalak ba't lati, nagbambannog, agti makalawasan, kunada, di ba? Di ba, kakabsat? Uray ka sa numutri, kat mo pa nag-ubra, numaawat mo mo't, detay tseke, amen? Agas bambannog, di ba? Oh, kasta ti sikreto, kakabsat, agan anos, adanamnaman, ha? Oh, ngamno, awan namnamam, agkat sabali nga panaganos da ijaya kakabsat. Sabali nga motivation ti kailangan na.
So ita kakabsat, 5 lang, number 1, basapol nga ikantayot namnama, number 1, tapnon digito'y nga tao, they will be faithful in serving God. Oh. Encourage tayo titong galmaysa so that everyone will be faithful in serving. Kasla ko maitatagakabsat, kita nyo ang, kanayon tayo makigimong, kunada no kaking ka. Dinggan nyo, amom ti ibaga, dagiti unbelievers, not unbeliever. Dagiti hanamamati to, ubram, kunada. Anamot ti alayo, deta gimgimong yo, kunada king ka. Ding amin. Anat magangganab mo, discourage, sendagang arod. Kasi awang makita dahi, kasi siyempre, ti tao, agsiguras ta, di ba? Siyempre, anat malamat, gimong-gimong, agsaysayang kalat tsempom dita. Agsaysayang ka lang, deta itudbo dita. Deta papan mo pa nagserserbi dita. Da kayo nga mapanagas-asyer. Da kayo nga data AB, ti every ministry, di ba? Volunteer amin di kita. O, kung nadaging ka, anamot maalamat, deta pa nagserbim. Kalakada kami, nagpastor kami. Kung nadigiti unbelievers, anat maalalam nga, pastor. Awan maalam ka deta pa nagpastor mo. Ngam amuyo kakabsat, adaim pa sigurado ti Apo. Galatians 6:9, dinggan nyo. Tapno di kayo maupay, ngagpatpatuloy. And let us not be weary in well-doing, for in due season we shall reap if we faint not. Amen. At dagayam apit nga isagsagana ti Apo kadagiti na pudno ngagpatpatuloy ngagserbi keng kuana. Iso nga no ita kakabsat, madama ka nga maupupay, adot problema, kat ti puso masulisog ngagsardengan ti panagserbi ti Apo, you keep the end in mind, deta ti batik kada kayo. Kunam ti bagim, is it worth it nga agquit nak, ag-stop nak iti panagserbik ti Apo, gapulaan ka digiti problema, gapulan ka digiti stress, gapulan ka digito nga persecution, worth it ka di agsersardengag ti panagserbik iti Apo. Uno, anat ibagam ti bagim, mas worth it dayjay duray narigat, adot persecution, inananusam, nagkarkararag ka, kat kunam Apo, patib kerenak, tulungan na ka, dinak maupay, nagpatpatuloy ka, and at the end, binendisyonan na ka ti Apo, anat mas worth it. Di dyan nagan-anos nga nagserbi ti Apo, taadda maganab na kakabsat. Kadete nga rod, na makaanos nga agserbi ti Apo, anat maganab na nga rod, awan, agmulagat ti puraw. Ngam di dyan nagan-anos nga agserbi ti Apo, adda ganabon na. Isublim di verse, tap no ma-realize yo, let us not be weary. Di tayo mabannog nga agaramid, day nga naimbag. Ano dati bagbaga na nga well-doing, di pa nagserbim ti Apo. For in due season, bendisyonan na kanto ti Apo gapot pa nagserbim keng kuana. Amen! Kat ni Pastor John intud na ti biyag na nga para ti Apo. Narigat nga talaga ti panangrugi ti panagserbi ti Apo. Sinot nang ibaga nga nalakakakabsat. Ngem adda apitem. So nga, agan-anos kayo. Keep the end in mind. Don't be discouraged by the present. Number 2, encourage tayo titunggal maysa so that we will be faithful in our sufferings. O nagsagsagaba tayo kakabsat. The question, king ka nga Kristiyano, no umay ti problema, worth it ba nga si kakat agtalinaed nga napudno ti Apo? Worth it ba? Wano bebe amon kat ag-give up kan, ag-quit kan, agsardeng kan. Anat DJ worth, anat mas worth it kakabsat. Anat maganap mo no si kakat agpatpatuloy despite nga adot panubok ti biyag mo Kristiyano. Kasi kita nyo kakabsat, digiti Kristiyano, digiti members tayo nga nabayag. Ado nga panubok ti naglasatan na digitoy. Kakabsat, worth it ba nga is it worth it nga agsuffer ka nga Kristiyano? Teka na son, deti suffering kakabsat, ado deti deti agsuffer ka nga ado digiti may sakripisyo ti biyag mo. Agsagaba ka ti pa nagsakripisyo. Gapulang ti Apo. Worth it ba yon? Wano umay, digiti sufferings, trials, and affliction.
Worth it ba agtalinaod ka? Job 23:10. Kinantayo man kakabsat. Anat namnama ti Kristiyanong agsapsaper. Job 23:10. But he knoweth the way that I take. Amo kanu ti Apo deta pagdaldalanam ita. O da kayo kakabsat nga da pagdadaanan na ita. Amo ti Apo. Amen. When he had tried me, into no ti Apo kalpasan nga siyak ket sinuot na, I shall come forth as gold. Among kanu ta balitok kakabsat. Isa lang dati apoy, papudutan da at a high degree. Kat DJ pa nakaisa lang na ti apoy, the fire was not meant to destroy or harm the gold, but to cleanse the dirt and the dross, so that di kinabalitok na kakabsat, rumuar. Sika nga Kristiyano, ti imatang ti Apo, kat balitok ka ti imatang iti Apo. Kita nyo kakabsat, ipakita kada kayo dito. At the 500 pesos ko to is 500. Okay? At damot lang value ti 500. Kakabsat, uno awan. At da magatang ti 500, uno awan. Sino kada kayo ti mayat ti 500? Itaig nat ima na. Nagitaig da amin ima dadtuyang kakabsat. Okay. Nukulkulak din ti 500. Kayat yulat tapelang? Kayat yulat ta kakabsat? Kayat yulat ta uno saan? Kayat yo. Payatak. Payatak kay dumudom. Idumudom ko dito 500. Okay, dumudom ko. Kayat yulat ta pelang unuhan. Kayat yulat ta? Apay kayat yulat ta di 500 ket nakulkulan ay dumdumuduman, nakarugrugitan. Apay kayat yo? Because of its value. Nakita yung kabsat? Sikakan siyak ti matang ti Apo napatpatagpay ng 500. Umay, digiti panlubok ti panagbiag, makobid ka, sakit ka, ada mapukaw king ka, may sakripisyo, digiti pambanag, ni Satanas, tiraan na ka, idumudum na ka, dunga sulisog, ngam ti Apo, nabalor kalata ti imatang nakakabsat. Dalata balyom ti imatang ti Apo. Iso nga, hamuliplipatan kakabsat ti patag mo. And sufferings will also, digiti la suffering ti panagbiag, isut mangipakita ken mangipasimudaag, nga si kaket balitok ti imatang iti Apo. Ket no kakastat mangagam nga mensahe kakabsat, di kad uri adot panubok mo, anat ko nam, fights latta! Fight tayo! Antay mo upay, patpatuloy tayo latta, let's just press forward, let's just keep on going on. Di kad tay tao kakabsat nga maupupay, yan, di na makaano sa ma-encourage. Ano ta? Di pa nang explikar mo king kuana ka. Amen ba mga kapatid? Amen? Ituloy tayo itong maminsanan kakabsat kat aduunin na ibaga ko. Nagsubra to orasan. Amen ba? Umanay di jayeng kakabsat nga maka-encourage ka datay itang arabi see that? You are valuable in the eyes of God. So nga, hamo ko na nga di kita sufferings mo kat isot mang kwatabiyag mo. Haang kakabsat, napatag ka ti imatang iti Apo. Ay ayatan nakalatta iti Apo. Han nakapanawan, di nakabaybayan. You are precious in the sight of the Lord. And you will come forth as gold. Okay? Madaydayo ti Apo. Kararag na tayo man kakabsat. Amuyo, na bisa, na ingel, na bilag, na birtud, ti kararag iti patriarch tayo. Okay? So nga, kidam tayo, dumog tayo, kat sagrapon tayo, deti panangikararag ni Pastor John kadatay amin nga sangapada. Amen. Praise the Lord. Kararag tayo kabsat. Lord, the message is well said, well delivered by your grace. We cannot ask for more. Anointed by the Holy Spirit of God. Agpaisuunay Apo nga da kami uray ti baet dagiti panlubok adwan kam kumalata ti aramid nga nimbag. Deti pa nagserbi mi Apo adu nga panagananos. Ididamo Apo ti panakairugi ti HBBC adu nga rigat adu nga tuok. Ngamitat ta Apo makita mi ti adu nga bungbunga. Adu Apo Dios dagiti ministries dagiti tattao nga nabendisyonan na isalakan na patibker agsipod Apo Dios kadagiti adu nga anos kitangken puypuyat. Itata Apo personally maragsakan nakunay. Nga agdayaw ken ka, tawan ti expectation nga kastoy Apo Dios. Numampay adu nga tuok ken rigat Apo, kas dete illustration na itatay jay 500.
nga nakulkol adu apo nga pananggulo ni Satanas, nga maapo Diyos ti balyo ti pamati, haan nga agkurang, no di kat nguminngina kat nguminngina lata. Kat apo Diyos, tulungan na kami, agabound kadigiti ang aramid, basitan ti panawan, asidag ti panagsublim, no saan ti biyag mi ababa na rasikan na rukop. Tulungan na kami apo, nga manginvest kadigiti na udi nga panagbiag, nang nangruna digiti resources mi apo Diyos, nga saan nga maitugot nga sanikwa, no di kat dapat nga ma-invest nga paragan ka. Agyaman kam ti pastor mi, ti panangaramat mo tinakaskas dao nga wagas, ituloy mo nga sa lakniban, bantayan kan ipreserba. Apo Diyos, ti sibubukal nga pamilyana, kan kadakapi amin nga sangapada. I-bless na kami apo, ti panagbiyahe mi ito no bigat, dawatin mi nga nabunga, dahil apo Diyos nga trip, ti panakaisalakan dagiti tao panakapabilag ken uray pay dagiti agbaptize ija apari. Dawaten mi nga sikat imong bendisyon. Continue to bless us tonight. Nang runa apo Dios deti construction, we unite ourselves together for the betterment of our building. Bless us, guide us, and keep us safe tonight. Dismiss us with your blessing in Jesus' name. Amen.